Lelo panyanso voice box mmene tikhala tukambirana nkhani zokhuzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Tafuna kubweretseni uthenga ochokera ku boma la dziko la Malawi umene akudzudzula mchitidwe wogwiritsa ntchito dzina la olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Peter Mutharika pa nkhani zopusa, nkhani zopanda pake. Pa chizungu akunena kuti government condemns the use of president's name in trivial matters. Chikalatachi chalembedwa mu Chingerezi koma tichitanthauzira mu Chichewa akunena kuti Lilongwe boma likufuna kunenetsa kunena kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika sanapereke uthenga wa mafuna abwino kwa otsatira timu ya Arsenal imene yapambana pa chikho cha English Premier League cha mchaka cha 2026-2025. Zimenezi zadziwika kuti pali kaposta kena kamene kakuyenda ndithu pa internet kamene kakuonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino akupereka uthenga wa mafuna abwino kapena kuti congratulations kwa anzathu amene amakonda timu ya Arsenal. The congratulation message is false, malicious, disrespectful and trivializing the president. Akuti zimenezi ndi zabodza, ndi zoononga zinthu, ndi zopanda ulemu komanso zikuphweketsa upresidenti. The government therefore demands the author of the poster to remove the name of the state president, Professor Arthur Peter Mutharika, from the list of those sending their congratulatory messages. Ndakuti boma likufuna kuti ali amene anakonza posta imeneyi aichotse komanso achotsepo dzina la a president athu olemekezeka Professor Peter Mutharika ngati munthu mmodzi amene akutumiza ma message a congratulations kwa anthu amenewa otsatira timu imeneyi ya Arsenal Football Club. The government further warns the public that using someone's name, let alone the president's name, without their consent is a violation of the law. Offenders, once identified, will face the full legal prosecution, which may result in substantial fines or imprisonment. Akuchenjezanso pamene pakunena kuti aliyense amene adzapezeka kuti akugwiritsa ntchito dzina makamaka dzina la a president wopanda chilolezo adzakhala kuti munthu ameneyo akuphwanya malamulo, ndipo akadziwika munthu ameneyo adzakenda bwalo la milandu, ndipo akapezeka olakwa adzalandira chindapusa kapenanso kumangidwa kumene. Ndi nkhani ndimene ya Malawi timati musanachoke pano pa Nyasa voice box mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi iniyo mukuziona bwanji akuti boma likudzudzula mchitidwe omagwiritsa ntchito dzina la president pa nkhani zopanda pake. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa voice box.